MBC nthawi imene timakhala tikukambirana nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika mdziko muno kuti tingozimvetsa bwino kuti kuli kuchitikanji ndipo tikambirane nkhani zotani. Tsiku la lero ndine Blessings Kanache ndikupempheni mukhale pamenepo tikhale limodzi ndi kumasindireka mstudio muno makhala ndi anthu angapo amene makhala tikukambirana nawo ndithu nkhani zimene zikuchitika. Koyamba tikuyambirirako kudzanja langa lakumanja kumapeto tili ndi Mr. Steve Dakalira. Takulandani bwana. Ndatokoza bwana. Zikomo kwambiri. Ndipo chapakatipa tili ndi Mr. Coxley Kamange kuchokera ku Minibus Owners Association of Malawi MOAM. Takulandani Mr. Kamange. Zikomo kwambiri ifeso tathokoza kuti mwatitana tikhale nalo limodzi. Zikomo kwambiri. Komanso tili ndi Mr. Timothy Kateta. Akateta takulandani. Zikomo kwambiri. Ndithu. Mr. Kamange munasowa. Mbuyo mo timakhala nthawi zambiri maprogram ocheza izi ndizi kwa pakati pa munasowa. Mulimbi pomwe. Iya kusowaku panopo mutati mumve panapita kamphepo koyipa kuma minibus munamva ngozi zambiri ndeti mayendera maderamu kwalimbikisa madriver kuti ayi mphepo imene ipite sabwereso mwakale ndezi natikhuza kwambiri monga muzo timanyamula miyoyo yambiri ndiye anthuso akamafa akamavulala ndoti chilo cha dziko sipita pati pasogolo mutati mumve kukasungu kuja kunamwali anthu minibus yonse anthu kumwali anthu 22 kupita kuzomba kuja kupita soku chakumulanja uku ndiye timalimbikisa ndithu maderamu kuti yayi akuluakulu madriver tiyeni tigwiraneso manja pamene timagwirana ntchito limodzi ndi anzathu apolisi ndi Department of Road Traffic and Safety Services ndiye nkuona nomwinano panopo khangatiso kwa chano kamphepo kamene kukatani kadutsa ndithu tingopanga kuti mizimu amene abale athu anatisiya iwise ndi mtendere. Komano Mr. Kamange inu ndi mlembi wamkulu wa bungwe la INEC Minibus la MOAM. Mwina vuto kwenikweni makhala pati kuti makhanya kuzina zake kuona kuti nguo za pansewu za minibus achuluka kena kozi mwina mavuto makhala pati kapena makhala kuti anthu ataiwala kapena. Ndikuona ngati kuti wani nthawi zina zake ndithu nyengo imakhala nyengo imene makhala ya weather kuna kuti mulungu dziko la mulungu amayendesa ndiye chachikulu timanoti tizimpempha nthawi iliyonse samomwe wale mulungu tikamadzuka kumpempha mulungu kuti zonse zitiyatani zitendere bwino ngakhale amene amakhulupirira kwambiri umapeza beto ukuona mavuto ndiye komano kumbali ya kunseuku mavuto ambiri ngozi ambiri zopeweka ndiye mutati muone ngozi zina zimene zinachitika ndizoona kuti futi mwina speed ndi zinthu zoti mwina nogwina wakugunda sunga imene sunga dandaule kapena sunga noti munthu walakwisa chifukwa ndi munthu ina amene watani walakwa komano pali ngozi zambiri zokuti enakefe timatayirira mwina tingati dzina chichawo chabwino mwina kutayirira kuti ayi mwina nazula pansi kuyendesa galimoto ndio makhaudi anthu aje kwakumbusa pafupi ndi pafupi inu ngati mumachita chani pankhani imeneyo wakumbutsana ngati pamenepo chifukwa panopo palubwinonso wabwino ndi madriver aja kwaoneseso kuti maminibus aja sitimaguloti akaphe anthu akavula zanthu timaguloti kapange business popanga business timaoneseso kuti munthu jati nyamule kupeta mtenga akafikeso wabwinobwino asanavulale wamoyo ndiye madzi kuti munthu ndi munthu pena pache amathotayirira mwina malo athu ena amene tupakirira amathu magulisa mowa wina amotani ngola wako mweko zikachitika ngozi sikuti ngozi zimene zachitikazi kuti madriver malawa iyayi komano ndi zinthu zoti timakhala kuti tizakumbusa pafupi kuno kuti malamulo kuti chani ngati mufuna kumwa akaweruka akhoza kamwa sitikuletsa koma nthawi imene akugwira ntchito ndiye mukamakhala kuti munthu olongati pa nyumba afuna akabe akona pali mlonda munthu amaganiza kawiri katatu ndiye kuafikira anthu aja amakhalanso kuti tikwakumbusa koma iso tikangokhala pansi amakhala tatayirira nawonso aja amatayirira ndiye ife ndi okulu omakumbusa madriver athu mamembers athu komanso mapassenger panopo ndofuna kuti tigwirane manja chifukwa kuti ngozi zambiriso zimathachitika ife cha mapassenger tingwero zoti minibus onoti yadzadza munthu ngati minibus nyamula anthu 12 passenger uchi 13 asakwere minibus adikire minibus ina tani akwere nthawi zinaso umathaupeza kuti galimoto ikuona ikuthamanga kuyimisa upeza kuti yayi anthu aja kuti yayi ife tachedwa atu tisiyeni
driver kudziwa zotani zochita pamene driver ukakamizidwa kupanga zinthu zoti iye sautani sathokwanisa mapetake kita ngozi kumankhwano kuloza nazala chabwino ndiyapasa adakalira kuti ayikepo ndemanga maso akatita ife nawonso akudziwa kwera pamene basa makalira ndifunso langa lomaliza ndikati amenero ndiyapasa adakalira kumaso akatita ayikepo ndemanga ndifati inuyo akamange mmasowa amadriver amene basi munamvapo kuenda pansewu anthu kuti akulu wadala kuenda ngati driver la mini pasito munamva nkhani imeneyo yes khalidwe limene lili loti anthu akamaenda anthu ngona akulu amene ayenderawo ayenda ngati driver la mini basi ndilo sikhalidwe labwino makhani khalidwe limenelo mwina apanga overtake kusina kupanga mwina ayima malo kutsogolo kucha mwina kuli magamu rangapo akupanga overtake ambirimbiri pena mwina kungofikira wakupanga overtake iwe pali kupanga overtake apa pasokolopo wamanga break wayima unyamula munthu zinthu zimene zizi mukuthana nazo bwanji kuti madriver azimvetsetsa kufunikira kwa pamsewu ndi zimene zona achite pamsewupo ndikati amenepo manda kunena mucha mamulumuzana awiriwa ayikerepo ndemanga inu mukuthana nazo bwanji zona mwina zaka 87 zapitazo zimene zizinkhalidwe umene unalipo inu amene so maticha achira Timothy moyo maticha mimamini pasimidula moyo mwaona amati dula moyo kungotokwera mini pase ukakwera dula moyo koma through achira Timothy moyo kuti nena komanso matha kuti pangiro pangiri kunoti akobwanji mutateri ndezi ndizimene ziti mathaso kuzitenga ndikupita ife pala ena achata amangonyoza mota kupaseni kuti chabwino mukulakwisa akuitaneni mukhale pansi akuuze kuti ife timaganiza motere nde anthu ife chanzeri chife chokhala bwino ndi anthu tinatha kuzika zinthu zija pamodzi ndikuchoka koma ngoti mwinabe anthu ena zinatsalirabe momuja kuti mwina driver minibus autengera za mbuyo koma mutati muone pakali pano that's why ife zinatikhuze tinoti ngozi izi mutati kale sipapapita tsiku musanamvere minibus achitani ngozi panopene ndikutsimikizeni driver minibus ndi driver wodziwa kwambiri pansewu kusiyana ndi madriver ena one experience chifukwa amakhalisa kwambiri pansewu ndiye mutati muone even ngozi zambiri panopo sima minibus mutati muone akabaza kandandani driver minibus akudziwa zotani zochitika inde pena mwene amangofuntha kumano kuti wachita ngozi amatha kupewa ndithu chifukwa even pakali pano ndi ubale umene tinawo tathokozeso mwapadera Department of Road Traffic and Safety Services pakati ipa amatiphunzitsira madriver jaulere defensive driving kupewa ngozi kupita mmene uji and panonso ndi ubale ndi prime insurance afunanso apitirize makosa amenewo kumatiphunzitsira machani madriver azitilipirira tikapita nawo for defensive driving bwana dakalira ino ndemangane ndona ndipankhana yakuluakulu amene basi akuti pano amene basi anasitha minimwe mukuona zikuyendera mukuvomereza ndizovuta mmene anenera kale akamange kunena kuti amakhala anthu amakhala kuti bosiyana malingaliro machitidwe awo chifukwa upeza kuti mwina ambiri amene afikirawo kaya ndi training ngakhale malangizo akunenawo kupereka koma abe pagulu paja sipalephera awiri atatu upezeka kuti amati a few bad apples amene aja ndi amene amapangitsana kuti ayipitse dzina lonse la anzathu wawo minibasiwo ndikozwa kutsimikizana ukwere minibus tayendapo ukwera minibus ndikukwera padedza apa ndifuna ndifike cha munchewo ayika ndikupita kuti ulumikiza ayi ndikukwera pachingini pa ndikupita mblantyre bambo ndenafe kukwera minibus ija koma kuona mmene kukumukiramo mpaka kufika pogwirira mpando kuti uyisakaritaya mayendedwe tikafika so bora mmene akunena muna kuti zikuoneka ngati kuti pakadali panopa ubale umene akuchita anzathu amuwa road traffic directorate komanso nda traffic police aja at least zikangati zikubala zipatso chifukwa zikuoneka kuti alimbikitsa kwambiri pokumana ndi madriver awa kumaphunzitsana ziwiri zitatu komanso sokhawa awa minibasiwo ngakhale pati muone akabaza chifukwa akabazanso pakadali pano akuvula za anthu ochuluka mdziko muno akanyamula chipeza kuti iyayi amugwetsa iyayi kumamenyetsa pamenepo so ndizokufunika kuti dimenanena kuti kugwirana manja chifukwa ndithu
munthu usamataye moyo mwachisalawa, moyo sagula, moyo subwereranso subwerera. And ndithu kwa amene andayamba wakumana ndi ngozi yapa msewu amadziwa kuna kuti iyayi sipansewu paja siposewera tisamale 3 seconds or 4 seconds. Yes, imakaza mbiri zachitika pa msewu kwa basi ndithudi. ndathokoza kwambiri akuti adakalira kuti tigwirane manja pa msewu pakhalepo tetezeka, munthu akunyamuka ku nyumba abwererenso ku nyumba osati pachitike zina pa msewu. Akatete inu muyankha motani akuti amene basi panopo ndi anthu abwino tsopano kuti ayi amadifumbi ndiwe mwini sizodabwisa takamange alankhule mmene akuliramu ife amadifumbi ndiwe mwini nde tinene ndikuti ma efforts ena ndi ena achitikadi ife ukatengera chiwerengero cha maminibus pakanakhala kuti carelessness imeneyo inali yayikulu kwambiri chifukwa maminibus ndalipo. Pali ndithu mmene wafotokoza Steve kuti ena ma bad apples alipo ndithu ena samalephera, komabe pali ena amene ndithu adakakamirabe amene amati makamaka chomwe napanga notice chena kuti pamakhala egulina la maminibus amene ndithu iwowo amakhala kukhala driver uja professional driver, a professional driver. Kwa professional driver uja amatha kuti conductor sinango akhalitsa amathandazina kuti iyo jamakhala kuphunzira aona amene amayendetsa anzake ndi amatafika driver jafika pamadera dasa tangu itengapo apa ali uzandipeza pano tuzimata kuteka lukaja zimachitika ndithu komabe titati tione imene ndafotokoza chiwerengero cha maminibus chambiri kwa basi poyerekeza ndi ngozi the rating ya ngoziyo ndiye tikuza kwavomereza a bit Mr. Kamange kuti ayi khanga tibe zinthu zinasinthako simachitika apo ndi apo kumabe zinthu zikuzona zinasitika koma ine ndimafuna kuti ngozi zambi zikuchitika za njinga ya moto kumabe maminibus because tatione panopa maminibus ndambiri kwa basi ndambiri izikanakhali ngozi zimachitika mmene zimayina okhaliramo kuti mwina amene zinalili mbuyo muja bwezi zimakhala kuti zikutivuta koma at least there is that reduction. Komano ine mafuna kuti on a positive note ndikamba kwambiri pankhani ya ma developments ena amene achitika makamaka ngati maminibus ineyo ndiyamikire kwambiri aplanta city council kandi amowa ndaona kuti to some of the structures ana ambopanga improve nditenga chitsanzo ngati chakuno kuplanta nadabwa ulendo wina ndili planta kudabwa kuti kumibawa kuja kukonzedwa kuona kuti this is what we wanted kuti at least maminibus kumibawa kusakhale kwa machitisa manthayi kuti makamanga nthawi ya mvulayi koma yudisisi kuti akukonzako kumanga ndithu zima concrete akugwisa ntchito ngati zima concrete zakuti maminibus aziyenda malo abwino. So this is a kind of zimene zikunazamba komano pano taona kuti zakhazika ndithu kumibawa kuja ndithu it's visible ntchito ikugwirika anthu ndithu umene kubwera mvula chonchimu uona kuti anthu azikhala okondwera kuti at least tikamakwera kumibawa kuja akhala malo abwino ife makhala vuto kuti munthu anthu enaso mapasinja temene malakwisa zinthu kuti azingotenga pene paliponse fachama ngati malo okakwerera minibus sabakhala malo abwino. Komano on a positive note tikuzana kuti ku aspect imene iyi aplanta city council nda amowa tayamikire kwambiri kuti ma structures okwerera ma minibus akhale ma structures modern omaoneka bwino chifukwa mutati monesize kuti the majority of Malawi ndi amene amagwisa ntchito ngati ma minibus ndi ma structures ngati ma bus terminals ndenzofuna kuti ngati dziko zikamachitika zimene zichaziyamikira kuti okay mbali nayi inde zikuvuta kabe kachitiko ngati kameka chako nati ayi tikayamikire chifukwa ndizomwe timadikira tu we hoping kuti mwinaso kulimbi chikhala chimodzimodzi fa nanga kukwera ma minibus uzikhala malo onyasa kulilongwe kuzomba exactly malo kwera ma minibus umati nthawi ya mvula ija mpassenger akumadankha kuti ndafika kumalo anga koma nditsike ndikafikira kumatope so zakhala bwino koma this time around tikuona kuti yayi zikukhanga kuti zinthuzi zikulongosoka it's something that we need to comment. Tabwino tathokoza akamange basa 1 minute pankhani mfati malize chamini tathokoza katete ifuna mbiri abathokuya mbiri ngakwalira nde akawakuyambikira butuli moyo ndizabwino komanso papa extension business kwa Dennis Kisewu ndi timu yawo tirere chizoona ifedi anthu kamadandaula sizimakhala bwino chief executive ndiye maplani onse timafuna even if ife yonse pato council ngati kulilongwe mlati mupite malo athu amene tinagula malo athu behind Bwaira hospital pakali pano kuti kupanganso pave pansi tinamanga mashopu tapanga mpanda
unoti ma toilet abwino modern toilet mumva siposachedwa titabe pamwena zinthu nazi a local government ndi a transport kuti akatsegulire kuti muone kuti zikutheka zimene wana Timothy Kateta kuna kuti inde ndalama zikuvuta koma momwemo mochepekeramo anthu khozopanga zinthu eya ndi anthu aziphunzirapo ndithu asamangokuloza chala ukamadi uziuzilira ukamaluma usati a president akumongo nonenda a president ndi ambonekera ambonekera yes okay chabwino no ndakuthokozani kwambiri Mr. Kamange I think mwatiunikira kuno kuti kodi ku minibasiku zimenda motani apana adakalira mafomu nzini ayi chimango ndabisa ntunda kuti kodi pamakhala ubale wanji pakati pa maminibus driver awa ndi mashabini chifukwa ndayi zambiri ndakupeza kuti apa pali minibus kadepoti paseki pakepa kachisakasa kuti anyamata wasangaende opanda kugwirako kaucheni ndiyapeza kuti ambiriso mitu yake ya plastiki ngati yangana amangi mene sangayani iyayi imene ndi ifesera ndaulo lathu ndakuza ndikaleso noti anthu ena amatani amatayirira ife ndakapempha ndithu a local government malo ngati okwera maminibus pasapezeke mowa usapezekere tumowa anthu akumagulisa ni mabotolo angoyika ngati masacheti ungopeza basa kuthuzulira mkamwamu mukuona osazoti percentage ndiyo tani akasanthu zongopangaso ijeni mowa wake mina kumwawu ntonjaniwo sakukudziwa ndamukotani ngolawa yomweyo mapito ake ndi ngozi nje izizi akandithu a local government anakapangapo aletseretu anthu ngati achani amuwawo nakasana matsata ndrama amadzoti anthu kuli ndrama ku minibus kuli cash ndi apeza kuti wamuna wapanga 50 kwacha kakatoti 100 kwacha ndipo ta 100 kwacha 100 kwacha mapito ake ma volume ma percentage akutani akuchuluka koma panse uno ndizimene Steve kuti mitu ya plastiki akugunda katundu weni yake akuvula za munthu ndi zimene zonse tikuzifuna ya chabwino no utenga wamveka program ene yena makhala kumvera minibus ena kuti nakuonera kuti ndikukhulupirira kuti akuluakulu minibasiwa akusatira ndithu koma otherwise tithokoza kwambiri Mr. Kamange mwatiunikira ndithu pamenepa ati pafale pita nkhani yathu ina imene tikufatika timve dzulo Akamange ndi lero kuli msonkhano umene wa chipani cha UDF akupanga convention yawo ku Komesa Homes na wena Blantyre umene akambira nkhani zosiyanasiyana mbuyo mwakhala mukuchitika ma convention tonapo MCB dayamba kudabwera DPP kunabwera PP kunabwera PDP kunabwera Afford pano tikuona kuti now our UDF United Democratic Front nawonso ndi convention yawo imene ili mkati padakali pano naona Kamange munali kumeneko kupera mena mupitanso ukatsekera naona kumene kuchitwa umasofa kangati kuti amaliza tsopano chabwe ndiye mafuna ndidziwe makamaka pa msonkhano umenewu muona kuti waenda motani tamva atene kuti amatizadi msonkhano umenewu tamva a president akale adziko lino amene wamuluzi akuyankhula anayankhula motsindika kwambiri ineyo nditaona kupita pasanja kuti akayankhule pamati mafunso kuti acheya akupita afuna atuze chani siku la lero koma ndinaona kuti anayankhula zinthu zingapo zimene zinazofunika kwambiri makamaka pa nkhani yolumikitsa Amalawi bwera Amalawi pamodzi makamaka pa nkhani yokhudza democracy ndimafuna ndidziwe kuti inu watulapo zotani tiyambe ndi misadakalira ayi zinali ndizopatsa chidwi mmene mwanenera muja kuti maganiza kawiri kuti tsopano mphangala imene ndinkokogona masiku ano adanena kuti ayi basi mbwalo mundachokamo ndi kubwerako kwa gwanji kuchitikanji koma ndeyi ayi monga adanena kale kuti ndi political engineer tikuona kuti kudali kuyankhula mawu kwa chikulu kutsindika kwa mtundu wa Malawi kunena kuti tingasiyane maka pa zipani za ndale
kumene ndithu kaya umene tikutsatira iwe kaya ndi wa UDF kaya ndi wa Ford kaya ndi wa DPP kaya ndi wa Congress chokhacho chimene sitikuyenera kuyiwala nchonena kuti tonse at the end of the day ndife Amalawi. Ndiye palibe chifukwa chonena kuti wina adzibwera ndikufuna kugawanitsa kuti gawanitsa ngati Amalawi chifukwa choti tonse tikamaliza ndithu tikachita ndale zija ife chimene chathu ndichi ife ndawu at the end of the day ngati kuli kupita kumudzi tikubwerera tikakumana pansi pa mtengo wakachere limodzi. Ayi kwada tabweresa ndi chipanda chanu cha thobwacho tikubwera chokubwera ngati apa metakhalira apa chidziyendatu kulandizana nkhani zipakama koma zikuoneka kuti pali wena amene akufuna kuti tikakhala zisamakhale ngati zimenezo. Tiziti tikafika ndo tikamudzi paja moti tikhale pansi namataiti tikhale pa mthunzi timwerane chipanda cha madzi koma zikhala kuti basi wakhala pamenepo ndikuti mna chikwanje chili m'manja. Ndiye zimene ndiyesa chimene chinapanga prompt kapena chinachititsa kuti mpaka na chair abwere afike ndi kuyankhula kudali kumene kuno tiyayi tiye tisaononge nsanamira za democracy zimene tidazikhazikitsa poyambirira paja pamene zinthu zimasintha ku dziko kuno. Chifukwa ndithu kuchoka 93 ija at the inception of kuti democracy imene amapanga referendum 94 kuzachita chisankho cha mtsogoleri ndi aphungu konse kuja amene mayenda kumene kuja amene adali kumene kuma framers iwo amene amasintha kuti constitution idziyenda mwa malamulo akhale motani adalinga naona akamati freedom of association ija kuti freedom of association imene ija iyende bwino motani tikhale kumakolezera ziwawa kapena kuti yayi aliyense timulemekeze ndi ufulu wake na amakhala anthu ololerana koma achita chidyerano limodzi. Ndithu ndiye chimenecho ndikuona ngati kuti chidali chofunikira kwambiri kuti mpaka na munthu wamkulu amene anatidzidzimutsa ayankhule abwere ndi kuyankhula. Ambiri ndito adabota kuti kumene kukutuluka zotani koma iyayi amanena adi kuti iyayi akuluakulu ndi ndama mozimira moto ndithudi chabwino wawa bwana Kamangi inu mwankhule zotani because anafotokozanso mkati mwa wankhula mawa acheya unena kuti iwo ngati chipani chimene chimakhula democracy adaita na zipani zonse kuphatikizapo chama la Congress Party koma anthu ena anati sitifuna IMCP abwere ndiye anena kuti ife timakhulupirira kuti kunja kuno kuti democracy ndipo pamene pali democracy chipani chilichonse tikhale limodzi. Inu munatulapo zotani pa mawu amenewa komanso mmene anayankhula acheya komanso ngakhale mnene nsonkhano onse amene anapaseda acheyawo I think anthu anaona kuti munthu si munthu wamba akhale cheya chabwino tayamikire a former president andi anthu ena aulazipani zina achite manyazi andi ndikhulupirira kuti atsegula mimba sisizibe mene amayembekezo kuti achayankhula pamene amapita pasanja amaona atsegula mimba akhumudwa ndikuze ndichilungapo akhumudwa chifukwa kuti samayembekezera chifukwa ifeyo panopo ndi democracy ife kale ine ngati ndili wanderers kale tikuti kungoyankhula ndi munthu wa bulesi imakhala milandu tikukulabu kwako sungapite pa ground kuja ndikupite kapena kwina wachana kuona tunala anthu awiri kapena umankhula ndi player ndiye kapena timu yaninso ikachinyidwa ndi mlandu wagulitsa game ndiye apanso achite manyazi anthu amene amatuma anyamata kukakapana kukamenya pansonkhano andali mwaona zimene zinachitika kumpoto anthu tisakuyamika zimene nakuti Timothy andiyamikira anthu sananena kuyamika chipani cha MCP mene zinachitira anthu a DPP amadusa anali monyinji ali gamoto nakati kupanga cha chipongwe ndiye mawu acheyawo atengeso anthu aone mene zikutani zikukhalira chifukwa akunenanso even constitution yawo ya UDF akunena kuti amayenera kuti aitane zipani zonse koma anthu ena osamvesesa menemo ndikukhulupirira kuti sa UDF so anthu ena ongotumidwa ku UDF uko kuti asokoneze chifukwa munthu timakhulupirira kuti munthu ena aliyense ngati luziku lakwika kukhala naye pansi even kamuzu former president amati contract ndi chani dialogue nthawi imene imasankhidwa boma la South Africa
koma mpakana mutatione Mandela tangotuluka first country yoko apanga visit on tsogolera anali late Dr. Hastings kamsubanda chifukwa chani amadziwa amapanga be trade kumakwalimpikisa anthu achikukhala opansi ndikuwaonikira zolakwikazo chifukwa ngati MCB kupanga zolakwika anena kungoyankhula zolakwika koma safika kodi panopo atati atengeso dziko anthu amene tikuyankhulawo ndoti MCB tu ali madzi ndoti democracy ndoti tukulisikwa chizi chazikangwa khabata ndiyeno amvesera acheya kunanguna kuti zinthu tinasankha democracy ndolowererana zinthu tiye tichire limodzi zinthu winayo zinkanikeka kandi business mutati muone kuti kazikwenda bwino zinthu imene akuyendesa MCB zimene akupanga zabwino tiye tiyamikire tiyeni pamene zikulakwika tiawuze komanso kuwapasaso machani masolution ife manene ngati za minibus omwe watawo timaone ngati adani koma timaone ngati adani waifunda mathaso tipasa cha kupangiri zimene zikufunika tupakali pano chinthu chalakwika awuzeni mwabwinobwino chifoti anthu zimalisekesa posachedwa apa sugar awijeni ngati sukoma ndi wijeni chapamakhala season imene samapanga chani sugar anasunga umene kucha anthu ena mabisa dala anthu sugar mu shoprite nthawi imene yali 1950 anthu amagula wijeni mu shoprite ndikunsiya panjapa ndikumanyoza boma ala kweza wijeni wakweza iwe amene wagula nkati mu 1950 kumagulisa 3000 olakwisa boma penepo olakwisa ndi ndani ndife pitani maokala mzimwathumu pitani kapena mu shoprite upeza kuti sopo imwe ugula 2000 kwacha ukapanga 3000 kwacha koma koda ndikuchani kumodzi nde ife tangokhala ndi zinthu zotani mangawa komano tikuliza kuisa toka anthu tisamangona zoti boma tikuzira kuisa chani toka nde dzulo acheya tayamike kwambiri anthu achita manyazi okha chifukwa democracy anena kupita mbumene anapita pati pene pachi kumene umene chasuti wapanga kugwirizana opanga kugwirizano kodi maboma ena wanachokeranji kufunsa kuti una kuti iwana amalamulira achokeranji anthu amalawi sana avotere ifa chani analiso ndi zifukwa zawo komanso chine chimene chikumala kuika anthu ngati tasankha boma pa nthawi imeneyo tendili pange sapoti ngati tikupasa 5 years ite ngati akanika kupanga zinthu zimene anatilonjeza ndeno kutsogoloku tizacho saso through chani vote koma munthu tikangolowa mboma nthawi yomweyo kumangonyoza nthawi yomweyo kumangonyoza mapita akidzula chira manyazi chifukwa nthawi yonyoza sinafikepo yayi ndi nthawi yonoti nthawi yoti azanyoze boma ndiyoti akamafika towards kuti akanika zinthu koma notiye tiphunzira Malawi kukhalira limodzi kupangira zinthu limodzi anthu akamamvanso kuti boma lichita zinthu zabwino anthu akumakwiya misewu mutati muone ngati ingoleza ti boma la MCB even ku Blantyre mutati muone misewu yambiri atsegula mabypass chani koma palibe pamene akuombera chani manja anthu kungonyoza andizandisangalasa dzulo amone saso anthu even boma la EDF imene anthu anewaliratu zoti kapena anabwesa mafoni kama TV koma anthu amangota kungonyoza kumangoti yayi lozalizando chani wina aliyese boma boma timafunika kuti lina lilo silingapange silingakwanisa panga chiliyonse ndizosiyirana yang'anani ku America ma president akubwera zongo lakuika zonana kuti zinthu akamba zitukuko maboma ena akabwera zabwino zopitirizani zoyipa zipangani andi panopo tione boma la MCB situti tikulikira kumbuyo koma mutati muone zituko zonse zimene asiya boma la DPP akumaliza akupitiriza akanakhala anthu ena nakati izi ndiponso akumanyoza iya zituko za ujeni zituko za DPP ndi zituko za Malawi ndi ndrama ya misonkho yathu komanso pena kumanyoza kumana kuti yayi ndrama apeka China kodi China apeka ifa chani chifukwa cha ubale munthu niyo ngati blessings iwe ndine ngati ubale siwe wabwino yosoka lipasi ndrama all 5 kwa jodi kagule bonyo akupasa ifa ndi ubale wa chani wabwino kodi chabwino maboma ena ambuyo sama apasa bwanji ziliko zina sama apasa ifa chani zimatengera ubale wabwino
andi dziko la Malawi ngati talandira zinthu zimene chitenti amike kuti boma ili iwo sakazafika tizapangenso support ngati zingathekenso kuti iwo kubwereranso cha mboma. Chabwino ndithokoza kwambiri Kamangi ndalora munali nkhani za kutana anani nkhani ambiri Kamangi Koma chimodzi zimene mwandikumbutsa ndimamvera adi kumisonkhano dzulo anena kuti amakumbutsa Malawi kuti tinabwisa ma cell phone pali ena amene sadziwa kuti ma cell phone anayamba bwanji zinazofunika zimene kuti akumbutsa Malawi UDF inabweretsa free education but television imene tikuonera zinali nthawi acheya amene. Yes. So I think it's Africa zimene kumwakumbutsa Malawi nzofunikira as we are moving forward. Yes, Mr. Kateta, you are 10 inuyo masatira sonkhana UDF atupere mulonzi padakali pano ndi president wa chipani chimene chipanga comment kumapeto wanafuna ndizoe makamaka pa mawu amene ankhula acheya kuti bwanji sanafike kumapeto. Ineyo chomwe ndikuona kuti choyambirira chona kuti acheya sizodabwitsa kuti anayankhula zimene zija chifukwa he is a true democrat. Dr. Bakiri Muluzi, I'm a political engineer. He's a true Democrat. He believes in democracy. And Iwaja also, he believes in coexistence. Chifuwa madziwa kuti Malawi nali yese regardless of kusempana maganizo mankaniza ndali koma tosefen fa Malawi. Adubere Muluzi, amene ali the son to the former president, Mayao anali Malemu Ane Muluzi. Where was he coming from? Lilongwe. I just want to give that kind of background. And if you want zisoza kuti Amalawi chitsamike kwambiri pankhani ya coexistence. Yomwe ife koza chao indirect Amalawi ife ndifa amodzi. Ngakhale ngasempane maganizo mandale but we should always believe in coexistence komanso kulimbikitsa bata ndi mtendere. Now sikuyamba kuti adzudzule acheya kuti adzudzule in a public kuti zomwe mwapangazi nzolakwika. Remember so nthawi yazovuta zinaligwera zija pamene tinali ndi mwambo wa maliro ika mmanda Malemu Ushanie Muluzi. There were some kind of anthu ena ankafuna bwetse maphokoso if you remember. Acheya anapeza kuti anadzuka. He was not supposed to stand koma anadzuka ndikudzudzula kuti this is not what I expected kuchokera kwa inuyo anthu. Mwabwera pano tabwera tonse ya Malawi pano pati kudzalira maliro tende pangeza chani za umalawi wathu. Ndio tatuone kuti acheya is a true democrat amene pakalakwika manena apa palakwika apa zili bwino and ndio tatuone that kind of a message ndio mwafuna acheya ikhazike pakati pa Malawi athu chifukwa pakati pa ifa Malawi chifukwa palibe tima elements sinatake tomwe tikufuna nditu tizitengera every opportunity kuti abweretse maphokoso pakati pa Malawi abweretse ma divisions pakati pa Malawi. And in fact chipani cha UDF chinachiona chinthu choyenerera because tatuoneso politics is very dynamic. UDF and MCP once worked together. That was the Sanko ja 2009 pomwe kunali Malemu John Tembo anali presidential candidate. Amene anali running mate wawo anali ndani Brown Pinganjira. Amene anali chipani cha UDF. And these two political parties they worked together. Acheya campaigned for the Malawi Congress Party. So what am I trying to drive at? Utatuone acheya amakhulupirira kuti in politics tizikhala olimbikitsa bata ndi mtendere. Chifukwa ngakhale ngasempane anagwinaso ndi DPP. Anagwinaso ntchito ndi DPP. Tukamba pano paso acheya he has been working closely ndi President Dr. Lazarus Chakwera magawo sanasiyana. Nkani ya Cyclone Freddy ija acheya has been at the forefront. So pano tatuone message manager ine sina ndabwitse because one acheya amakhulupirira bata ndi mtendere. Amadziwa kuti in a democracy yomwe iwo he was the first president in a democratic era. Amakhulupirira kuti mu democracy kuti iteke we need to have that kind of element ya coexistence. Chifukwa ngakhale ngasempane magawo andale meana photos za Steve anthu feti mapizoti mwina inu mukozokhala chipani china tikalowa mizikiti yofanana tikapemphera limodzi tikalowa machalichi amodzi tikalowa misika imodzi ana atha skulu zikaphunzira masukulu amodzi tizikamwa ndithu mijigo imodzi sikuti pamakhala kuti njigowu ndi wachipani chotsutsa njigowu ndi wachipani cholamula ayi. So mawu acheya ndiona kuti wina aliyense
awanena kale akamange kuti anthu ambiri atsekuka nazo mimba ndizoona adifu amame ajenali mawu achilungamo mawu onena kuti Malawi aliyense amene amaganiza kuti ineyo ndine Malawi tiyeni zandale tisiye uku tizikhala mogwirizana ngati Malawi mawu amene awagwiritsitse ndipo chipani cha UDF sichinalakwitsa kuitana chipani cha Malawi Congress Party kuti bwerani tizakhale nanu limodzi chifukwa malamulo athu amafotokoza kuti tikamapangisa convention enaso azibwera. By the way, anthu oti amene amabwera aja ma delegates aja amabwera like just my observers amabwera kumene kujako kusonza kuti anthu fepoti ndife amodzi, you would belong to different political parties. This is an elective conference. Amabwera ngati ma observers. You stay there and kuona kuti azathuwa convention yawo yaenda bwanji. You would see kuti zipani zonse zomwe zakhala zipanga ma convention amaitana azipani zina. And ichi chinacho chomvetsa chisoni kuti convention ya UDF aine akewo anena kuti taitani azipani zonse kuphatikizapo cha Malawi Congress Party. Ma elements ena amene afotokoza akamange kuti ma elements ena amu UDF momwemo koma si ma elements amu UDF amatumidwa ndi ma element amatumidwa ndi azipani zina. Chifukwa intelligence ya MCP inafotokoza kuti amafuna kuti kumene kujako akafika MCP akabwerese maphokoso akaisokoneze convention ya anzawo wa UDF. The MCP pokulupa soti chipani chomwe chimakupira mu coexistence makupira mbata ndi mtendano ya ifeyo tikuthokozani kwambiri munatitana kuma sitibwera. Ndipo phera mphongo pamawu amene ayankhula Dr. Bakiri Muluza president athu wopuma anali ndi mawu amene ndithu anangobaya hitting the nail timati on the head. Kungobaya zomwe apanga inuyo amene ena muli masupporters a UDF sizoyenera kuzachitikaso ngati UDF timakhulupirira kuti ndife ma pioneers a democracy. Democracy yo imalolerana anakugwisa chiro mauti kulolerana. Inu mukhozokhala chipanicho ukhozokhala wanderers wa bullets wa silver wa timu yanji. But by the end of the day, no send to Malawi. Timakhala makuka ofanana. Timakapemphana mchere. Tikamachoka kumisonkhano yathandale ija ndi pamafika pano timavula makaka as bani zathu zija. We belong to one nation. We belong to ma society ofanana. Timakhala ma communities ofanana. Timakhala midzi ofanana. So, in conclusion, mawu ache andoti wina aliyense amene ali a true patriot, kapena a true Malawian, aina mawu amene achawo awagwiritsitse. Ndipo amene amapanga amene amakolezera kuti zikhale mene zakhaliramo kuti MCP asabwere kuno akabwera kuno zanyoze because nganaika amafuna kuti MCP akabwera azanyozedwe azawatani nde MCP nawonso kuti amakhulupirira amene ndafotokoza kale amakhulupirira bata ndi mtendere anatife sitibwera. So wina alisema anali kumbuyo kwa zimene zizi achite manyazi chifukwa acheya ayankhula kuti inuyo amene mapanga zizi nzochititsa manyazi ndipo chipani cha UDF sichimakhulupirira mungoja zimene zo. Chipani cha UDF chimakhulupirira kulolerana olimbikisa bata ndi mtendere. Tabwino nathokoza kwambiri Mr. Kateta. Bwana Dakalira padakali pano atipere Muluzi ndi president wa chipani chimenechi cha UDF. Facha kuti kumene kucha mmene amasankha adutsa ndithu opanda opikisana nawo. Tamva mipando iwiri imene adutsa opanda opikisana kumene kucha ndithu kwinaku apangafiru koma mafanizo kuti ntchito imene akuona akhale nawo menewa atipere Muluzi president wa UDF ikhale nayo yotani tsopano popanga potengera zimene ayankhula acheya Dr. Bakiri Muluzi polimbikitsa nkhani ya bata ndi mtendere kuyambira ku chipani komanso kufika dziko lonse. Fati anayankhula mchingerezi anena kuti UDF should not be a party that will promote hatred in Malawi. Yes. Kuti kuti chipani cha UDF chisakhale chipani chimene chizipezeka kuti chikubweretsa ndi kumalimbikitsa kuti anthu aziyambana ndi kumadana chifukwa cha nkhani za ndale m'Malawi muno. Ntchito imene ikhale ndi bwana atipere Muluzi, ntchito imene ikhale ndi bwana atipere Muluzi poonetsa kuti akubweretsa bata ndi mtendere chipani cha UDF ikhale ntchito yotani komanso usati UDF kokha ngakhale kudziko la Malawi makamaka pete kupita ku nkhani ya campaign imene ibwera kutsogoloko. Ndi ntchito yaikulu kwa basi komano ali ndi mwayi chifukwa chonena kuti nanga si tinganena kuti kuyankhula amene ayankhulira acheya muja he has now set the tone. Yes. Achita ngati alosera kuti akuluakulu ngati kuli kuyenda tupita chitsogolo mayendedwe athu atakhala oyenda otere. Anthu uthenga umene uja sikuti wangothera ku chipani kwawo kwa UDF ndipo in fact
atsogoleri azipani zina akuyenera kuchita manyazi. Yes. Amene sanabwere ndikuyankhulapo na masiku amene wapo amene pakhala ngati kuti mphepo ya nkhani zimene zofuna kukhala ngati kuti anthu amenyane anthu agawikane because each and every leader amayenera kubwera ndikuyankhula kunena ndithu kwawo zoti ayi Malawi inde izi ndi ndale koma tisafike poyiwalana kuti kodi ife ndi ndani. We are just we're just a year away panotalwa October kayaso ina kali iye yemweyo actually 11 months 11 months tsopano kuti tikachite chisankho chakachamawa kodi tikamapita umene kuja ulendo wake ukhala umene woti tidzikhala mene kumabweresano seeds of confusion iyayi tatiye tilimbikitse umodzi tilimbikitse chimvano ngati Malawi mu UDF ndekuti nawo atupere muluzi nangasana anali nawo on the sidelines tiyamikeso kwambiri mai Lilian Patel one of the veterans ku democracy ndali za dziko muno pochi endesa chinthu chija kuti yayi na masuntha kufika pamene chafika paja now pabwera anthu convention ayankhula ntchito yakulu njona kuti tsopano iwowa muluzi atupere muluzi agwirane manja alimbikitse mene muja kuti intra-party democracy iende komanso akasuzumira panja pa window la chipani chawo akamaona kunjako aone a MCP aone a DPP aone kayanda People's Party kayanda chani amene aja inde aona ngati political opponent kuti aya awandanzatu chipani china ichocho amene chikhanga tikulimbana koma kulimbana kwake tikulimbana pandali tidzilimbana kupikisana mfundo kutani asaone ngati adani pasabwere zachida kuti ayi awanda adani athu tikatero usalemberana malire iyayi usikamurene na madzi awo mpaka ndikhani za ndali iyayi zisamatero safika meneko iyayi. We are first and foremost Malawians. Yes. Tatiye ngati Malawi tikondane wina ndi nzake kusiyana pandale kusadzetse kugawanika pakati pathu mena ndinakala ninaso akamangi kunena kuti pamene pali zabwino tati tidziyamikira ngati tikuona kuti azitukuko zina zizikhala ngati zikutheka zikutere osangokhala pamene kuja basi kuti kuchepsa basi kuti ayi akuti palibe chachitika kuti tsopano nzano yetu akubwera ndithumire kundi ntchefu apa ntchefu ndeni mukuti amene akuchita kuguza chiwana nzawo abwesa ntchefu inali yongofa yokha so tiyamike pane zikuyenera kuyamikidwa komanso pane tikuona kuti ayi sipakuyenda sipakulondoloka tibwere tidzudzule ndi kupereka upangiri. That will be the way to go. Koma tikapezeka kuti mwina ife atsogoleri amene tili kutsogolera ndale za dziko lino zipani achani tikayamba ife kubwera nokuti mwina kupasula chifukwa tupo ndimadziwa kuti ambiri lilime limakhala kuti lakuthwa nangasazo kuti tikulowa mu campaign mode. Now tikapanda kusamala ndi pakamwa paja tikhoza kupasula malo momanga dziko lathu pamene tikuyenda kumanga one Malawi ndithu ndiye tikhoza kutera kuti ayi apa atupere muluzi ali ndi ntchito yayikulu yonena kuti afetse ndithu mbewu ya mtendere afese ndithu uthenga wozindikiritsa atsogoleri ku chipani cha UDF ndiwena kunena kuti ayi kumene tikupitawo tikufuna ifeyo tidzifalitsa mfundo zimene tingachitira Malawi ngati chipani cha UDF kuti dziko lino kuti tikhoza kulithandiza bwanji koma zonena kuti tilimbikitsane kuti ayi koma amenewa kaya akuntheni iye amenewa achite limotere ayi samafika palipo. Yathokoza kwambiri ndithu dakalira Mr. Kamangi mwa zimene ayankhula dakalira zone inu atupere muluzi ngati president wa UDF convention imeneyi ampasa ulamuliro mphamvu zili m'manja mwake mbendera taona dzulo akutenga kuchokera kwa veteran mai Lilian Patel akutenga mbendera ndikuwapasa mbendera futi inyamulani mbendera mulutse ntchito yawo pankhani imene ayankhula a former president Dr. Bakire Muluzi ikhale utani. Ndikuona kuti nasangala kuti dzulo tathokoza topanga congratulate kwa padelaso kuti awina president and ndi upangiri wa chair tikhulupira kuti even akuti ayima okha watata alephera kusonyeza kuti chipali chimene chingazapambane
ndikuti azagwira nacho ntchito chifukwa kuti boma democracy anthu amang'ananga ngati opposition siofunikira umene ma checks and balances ku parliament ndiye namangokuwa basi kungokhala galu ongokuwa kwa chilichonse ndi gulugufa amene akuwaso ndiye izo tizitayi koma chosangalatsa chake ndichona kuti amapanga koti mavesi mu Bible amapanga so koti mavesi mu Quran atupere chimene manangana kuti umunthu ali nawo chimene tingapemphe panopo amipingo andi ntchito yayikulu machayichi kwa mizikiti kandi kuti atsogolera mipingo chifukwa ambiri amene tikumatukwana ndamene tuchokere machayichi osiyanasiyana muzipembedzo zosiyanasiyana ndiye zimachititsa manyazi zimachititsa manyazi kuna kuti ine ngati ndine katolika ndikakhala patsogolo ndiye zimakhala kuti kodi kumenekuku ansembe kumeneku akundilalikira chani kodi ndikapita ku chechi ndikumakamvako chani ndiye uthenga umene apereka acheya womanga teneranso kuti ampingo pa nthawi inoyo alimbikise kwena kulikonse ndoti even atupere akamapita ndikukhulupirira kuti ndi uthenga wa bambo awo wa acheya ndimene anayankhuliraso amapanga koti zinandisangalatsa kuti Malawi amene ndikufunikira ndikuti ndikuyopa mulungu tisamangoyankhula kuti opa mulungu koma ndikumazitani ndikumazichita taonerapo anayimapo mbuyomu kufuna kukhala nawo president anasankhaso ngati chani running mate boma lati chani la DPP koma sanafike poti pomatukwanaso poma nyoza anthu ndiye chimene tikulimbaso mtima kuti ife tatakhala mtsogoleri ife sitingadandaule koma nonkhani ino imakhala yovota ano anthu kuti fine ndi chimwina no chimwina mopaso ngati azipatisira kuti akagona MCP ngati yawinda kale kuti kodi kungopita kusukano situkavota ya yetu ndiye apa kulolerana basi ndiye tisangalale tafunire zabwino zonse azipanisi naso amene akupangisa ma convention amene sanapangise tizafunabe zabwino ngaswa ife timapitaso titione chifukwa ife kata business tifunaso liboma amene ngaza pangepo atipangire zabwino zaja zathu ife ndi za business atipangire zabwino ife timasapange support bomba amene lipa chani pa nthawi imeneyo yetu chabwino ndikupasani 1 minute ngapita nomalize chawano ndi apasakateta ayankhe funso lomwe lichi ineyo ndikukhulupirira kuti tupere muluzi aona kale direction ya mene chipani chawo chiyenera kuyendera malingana ndi makamaka message yofunika kwambiri yomwe yachokera kwa former president amene ndi Dr. Bakiri Muluzi ndiwo apart from just kungova message imene yomwe yachokera kwa former president, he should walk the talk. He should walk the talk. Yes, ndijonjo. Kuti nditu aonetse, because by the way ineyo mene ndakhandu kwaonera Dupere Muluzi, he's one of the mature politicians. I mean, sikawiri he doesn't believe in politics onyozanayi. I think ndizona kuti apangabe maintain that kind of approach. Yena kuti sikawiri Dupere kuti adzikhala kuma panga politics yopaka na matope kapena yonyozana. Iwo also believes in kuti ndingonena chinthu chomene ndikuchionera ineyo ndingopanga present ma facts anga ndikupa kuti ntchito yawo ikulu yomwe ayipitirize na kuti akhale ndi kuthekera kuti the messaging is a message yona kuti kodi ifeyo ngati UDF, what kind of a difference would we make in case tinga loye mboma komanso kufunikira kuti komwe afotokoza ndani bambo awo kuna kuti tiye ndilimbikitse mgwirizano, ndipo iwo ndikhulupirira kuti aspect imene ya mgwirizano akhala patsogolo kuyilimbikitsa kuna kuti tikhalida mawa kugwirizana komanso we should be tingati oti we should be a solution provider. Azipereka pa chizungu amati chani constructive criticism yomwe ikufunikira panopa kuti okay ifeyo amala Congress party tikuona kuti apa kuti ziyende bwino zikanaenda mwakuti even Motenga amene akhoza kumanena kamisonga nandale
azikhala that kind of uthenga kaso mwina even opening up mwina kumatha kupereka that kind of advice mwina kumayankhula ndi mtsogoleri wa dziko kumene Dr. Lazarus Chakwera kuti your excellency sign maganiza kuti pakuti zitakhamwa kuti mwakuti chifukwa monga ndafotokoza kale kuti politics is very dynamic komanso politics sumadza kuti kutsogolo kuziyenda bwanji and ndi mene aonetsera achewa kuti Yowa, he's a political engineer, who has set the tone. Tikupa tone yomwe ayipanga seti achao, amene ali tsogolera tsopano wa IDF, amene ali atupere muluzi, nditu tone manage ayipitiriza kuti nditu Malawi akhale Malawi, amene ayime pa mgwirizano ndi kupita pa tsogolo limodzi osati Malawi amene nditu kudzala kwambiri nthangala zachidani zimene zonse ngati zinadzalidwa atupere muluzi tikuona ngati imodzi mwa ntchito ndiyozula nthangala zimene zija zomwe zinadzalidwa nthangala za udani. Ndithokoza kwambiri akatera tifati malize nthawi kuno tachita njiro sali mphindi yochepa kwambiri tipereke mpata kwa misada akalira umaliza banji program imaona ine mawu anga amene ndikuwasiyira Malawi komanso ndikupereka kwa atsogoleri azipani tiyeni timange umodzi tifese mbewu ya mtendere paliponse pamene tikuyenda tikulowa nyengo yovuta kwambiri nyengo ya kampeni nyengo ya chisankho mawu athu amene achoke pakamwa pathu ali ndi kuthekera opasula kapena kumanga mtundu wa Malawi nde tiyeni tionetsetse kuti tiagaire Malawi zokhazo mfundo zimene takonza zimene tikuona kuti ifeyo ngati chipani chathu ifeyo ngati makandidate zikhoza kuthandizira kuti mwina tikachite bwino tichite ngati kuti tachite convince Malawi kuti mpaka nayo aje mwina awakhoza kutithandiza issue based politics tisabwere ndi politics of castigation kufuna kubweretsa zoipa mwina kuchita so conflict pakati pa Malawi zinthu zimene zili zoipa tinaona kale maiko ngati ku Rwanda mmene zinthu zidakhalira nkhondo simanga mudzi kodi anthu aku Somalia samathawa wawo mabwera konkuno pomba pafupi pa mbuyo mu Mozambique zaka za mbuyo timaona mmene zimakhalira muja now sitikufuna zimenezo ife ya Malawi we have always been peaceful people komanso ndale zathu zimakhala zimaoneka ndale zathu zamachua nde atsogoleri athu onse tapemphe kuti yaitieni pamene tikuchita step kagia tikuonjezera kupita ku kampeni tisapasule mtundu wa Malawi ndithudi ndithokoza kwambiri misadakalira kwambiri Mr. Kamaki maondo omwewo chifukwa ni kumene tikupita kampeni ndi mpikisano chifukwa vote ndi mpikisano even ameka anapaka kanyimbo ndi mpikisano inde mtati muone UDF ndi bwezeso iyi number 1 yomadandola kwambiri mene zinachitikira chifukwa ananena kale dzulo analamula 10 years koma mukudziwaso mene zinachitikira kuti UDF ichoke mucha akana khano ujeni okwiya sibwezeso lapangaso ndi DPP amene analanda ngati boma mwanjira ina kwa iwo analandira ngati boma mwanjira ina akanakhala ndi mkwiyo koma nazo kuti izi zatha ndi za dziko lapansi izi tenti zotsala ya nde zimenezo tipitirizebe kutani mulungu kuti amapanga chilichonse ndi cholinga tizitophunzira koma anthu sitimaphunzira timangoyang'ana zinthu mbali ina ake ndeteni ndale yololerana ikhale apa tipita kampeni anthu apange kampeni tisanyozane anthu anene mfundo zimene iwo akuganiza kuti azatichitira ife Malawi zindi anthu ifeyo okavota kuno kuti munthu uyu takhutisidwa ndi mfundozo ndi misonkhano panga ziwawa pa ijeni masamba anchezonso tipempheso munthu ungoyang'ana deire zonyoza china chilichonse sizitithandiza iyayi mulungu tu choncho samasangalala dziko la Malawi sangatidalisi chifukwa linadalisika na Steve kuti nkhondo zambiri zikutipanga koma tisapangise kuti zafike society imeneyoyo ndiye chachikulu teni tonse kuti mope mulungu tigwadire mulungu ndikumpempha ndaleyi ndizakutha izi ya ndiye ulamulironso sumachita kukakamira yayi chifukwa munthu mulungu katisana kusonye kuti ulamulire olotatukwana maka sukakhala pa mpando yayi ndiye tendilolerane
tifulene wina aliyense wabwino zipani zonse tikuzifuna zabwino kuti zonse ife chimene tikufuna Malawi ndi moyo wathu kusintha ndiye tikufuna zipani zina zili zonse including cha MCP chimene chikulamula pakali pano kuti 2025 mulungu kaapitiriza ndi boma lomweli kazatipasa boma lina koma kuti bata ndi mtendere amene anaufaitira makolo athu achina Kamuzu ndi upitirire. Tathokoza kwambiri Kamange. Zikulu. Mr. Kateta, malizani 1 minute. Hayi ndikumaliza ndikuona kuti pena pake sizumadabwitsa kuti ena I think ena agiva kale. Ndomaonera. Ndiamona because pena pake munthu akanachenga ndikuthamangitsani. Ndikuthamangitsani kupeza kuti sindikupezani ukazangomva kuti ndamba kuti kwanani. Ati ungadziwa kuti amene abwera. Basi amene wabwerera wayima. Chifukwa pena pake timvetsetse kuti mikwiyo ina imabwerayi anthu akhanga ati agiva kale kuti nanga ndimanena pena pake kuti pena pake zimozonetsa ngati kuti president achakwera apangira kale kampeni ma MP achakwera apangira makampeni ma MP kuti ndakukwezerani CDF ili pa 200 million ndi ma MP ajazikashaina kuti makonstituency mwawo mujamu ndero dusi kuti president Chakwera has been a chief strategist wa campaign ya ma MP wose ndiko munomo wakwezera CDF ijayo chifukwa MP no akashayina kuti na out of CDF ndapanga chakuti ndemwina amene ena akaona zimene ziyazo akaona misewu kumangidwa akaona na school aonjezedwa ma upkeep allowance pano paso na vaso loans board so aonjezaso chilingo chophunzira amene apeze ngongole kuti maphunziro azenda bwino actually ndikupata fika 28,000 nyumba za polisi amezi kumangidwa immigration kumangidwa njanja abwereraso mafuta akubwera mdziko muno economy kukhazikika ma civil servants zikuyenda sinamvepo kuti ma civil servants kuti mwina apanga ma demonstration chifukwa ndi masale isakulowa hayi zonse zikuyenda bwino kaya ukapita Lilongwe panopa masochera munthu kuti mena kufotokoza Kamange fe sitimadziwa kuti kumangidwaso zinthu ngati zimenezo so you see kuti ma developments akuchitika ndiye mwina ena awana mona kuti the best way to advance our agenda tipange tidzale mbewu yachani kuti yachidani chifukwa kuti messaging so pano pena paketa kanache kampeni mavuta kuti kodi what kind of a message do you deliver kwa ma voters kuti wapange convince ndeno famana kuti mwina tingomvetsana kuti ena awa akutsamira kwambiri pa nkhani ya udani ndi ma hate speech chifukwa kuona kuti anzaowa khanga dali patali kwambiri ndeli biro limene kuti sitapeza tingamba kutani kodi tingamba mangubweretsa udani ma message athu akhale onyazitsa anthu tizidana chifukwa tanza tulikuona kuti sili kuapeza mwambirimu akonza amene anafotokoza kana abjena Kamange pakuti zambiri boma la Congress lalongosola ndiye mwina tingomvetsabe kuti enawa zukhabe zimakazovuta tavomereza kuti anzathu wantunda ndatani kodi apita ndezomwe tizipanga ife tende dzingonyoza mabodza chani mwina nditamaliza choncho kuti message yaikulu ndiyongona tiyeni tipeze ma messages abwino amene tizauza ovota aja kuti ifeyo mutazati sankha ngati chipani chathu tizapanga zakuti awatsegula njaje ife tidzayambisa zakuti awa kuti ndege pazikama direct flight Malawi Mozambique ife tidzayambisa zakuti tikumva kuti kubweranso masitima ena anyuwani motaziyenda pa Lake Malawi ifeyo tizaposta zakuti so that kind of a message ndiyomwe iyena iziphikidwa koma zomango nyoza nazi kapena kumango vyepsha mena ufotokoza Steve kuti nzakwa panchefu yokunyoza jina chongofa kale chabwino momwemo bebasi ziko chabwino ndathokoza kwambiri Kamange mena mankhula akateta apa andi umsinthu china nthawi ina yake tizafuna sodo muzabwere tizamve kuti inuyo nkhani ya njanji ikabwera kuti amene imene ikubwera akumanga njanje kunsanje kukwina kwa lumikiza pomba tumva ipita kunchinji kodi simukudandaula kuti sitizagulula chesheyo basi simukapachika tizabwera simakili zakhale basi tizakabwera ngani meneko wana nthawi yatha simuyankha mufama yake 1 minute yayi ndakasi iliyo chomwezo ndife tizachigulula kuba tsokozo tizabwera
nthawi kwambiri thokoza kwambiri otherwise thokoza kwambiri Mr. Dakalira kuti unabwera program Zikomo kwambiri. Mr. Kamange thokoza nisolo kwambiri Zikomo kwambiri. akateta takuyamikira zikomo kwambiri Mr. Kamange. komanso kwambiri ndifuna thokoze amene amaonera komanso kumvera program ineyi pa MBC chifukwa chokuti mwatenga nthawi yanu kukhala amenepo ndikumvetsera bwino program ineyi ya Timvetse. Ine ndithokoza kwambiri Steve Dakalira, ndithokoza kwambiri Mr. Coxley Kamange, iwo ndi mlemba mkulu wa bungwe la MOAM ine mini basi mdziko muno komanso akateta mtolankhani wankulu na mmodzi wa akuluakulu kuno ku MBC pa tolankhani. Ine ndi Blessings Kanache ndikuthokozeni kuti mwasatira bwino program iyi mwakomanonse.